Исани тилмизар Зейтун пелен ценерив гвай Бетфагдивни Бетандив агакьна, Ярусалим лагьайтӀа, лап мукьварив гвай. Исади Вичин тилмизрикай кьвед ракъурна, абуруз лагьана: Куь вилик квай хуьруьз алад. Финни кумаз квез гьаятда кутӀунвай хам лам аквада. Адал садрани инсан акьахайди туш. А лам ахъайна, иниз гъваш. Квез куьне вуч ийизва лугьудай кас хьайитӀа, куьне адаз икӀ лагь: Ам Агъадиз герек я. Ада ам вав ахгакьарда. Абур фена. Агакьайла, къецихъай варарал кутӀуннавай жегьил лам акуна. Абуру ам ахъайна. Анал акъвазнавай са бязибуру лагьана: Куьне вуч ийизва? Лам вучиз ахъайзава? Абуру Исади лагьайвал жаваб гана. АтӀабуруни абуруз лам тухудай ихтияр гана. Абуру ламрал чпин пекер-парталар вегьена, ам Исадин патав гъана ва ам гьадал ацукьна. Гзафбуру чпин пекер хтӀуниз, муькуьбуру тарарин хилер атӀуз, Исадин вилик рекьел экӀягъиз хьана. Вилик квайбуруни кьулухъ галайбуру гьарай къачуна лугьузвай: Гьосанна! Реббидин тӀварцӀелай къвезвайдаз шукур хьурай! Чи бубайрин буба Давудан гележегда жедай пачагьвилиз шукур хьурай! Цавариз шукур хьурай! Иса Ярусалимдиз гьахьна. Ам Аллагьдин КӀвализ фена. И патаз, а патаз вил яна, вахт гежди хьуниз килигна, Вичин 12 илчини галаз Бетандиз рекье гьатна.